Ah, kuhle mama. Ye, lithe lifike lana. Hayi, ngithe ngeke ngifike ngizolibona bakithi shuwa. Ye. Ye. Sengilesikhathi ngingafiki la. Shuwa ye. Usibali wethu laye ah. Lokhu ezivuka la imzimba. Imzimba iyala. Lamhla uye ku-check up. Anti uye ku-check up. Uye ku-check up ye. Ubuyelile namuhla. Ye. Mhm. Ah. Isikhathi sesiseduzane yini? Hayi, hayi. Ingaki ngani sesekutsha lo? Hayi, into esantsha leyana vele uyangistresa lana umntwana besenze eminye imicabango vele. Ye. Sehluphile. Hayi, akasayenzi kahle njengomntwana, so vele besembona kungcono ukuthi azihambele ekhaya. Hayi, kuhle Kabuyele mntanami. Hayi mina Kuhle ekhaya. mntanami ukuthi abuyele ekhaya sibili. Kuhle lokho ngiyakubongela kakhulu. Ukuthi aye ekhaya mama mina bengakukhuthazi. Sokutheni futhi? Lanti yazi ukuthi mbonani. Ye. Usuke ebadaleni. Ye. Bakwa mina njengomkhwenyana bazandithatha njani? So ngathi ukuthi unkosikazi kaboni phela ezinye izinto uyazenza but kungcoliseni ibizo lami. Kuthiwe khona sexotshe bani usibalo wakhe. Mina ngithe khona unkosikazi usibalo asihlale laye angila problem mina. Ijaha lakhe linjani? Ukhona umfana engingambona enquma nquma kumbe yilo naleliyana. Singathi hayi kuzavele kuzabhokoka egcekeni sibe lazi ijaha lakhe ukuthi ijaha lakhe mbani. Ngiyabona. So yikho ebengikukhalela ukuthi unkosikazi yena angazihluphi. Lakhona futhi umuntu ongathi ezithwele umxotshele ekhaya umfana uzaphika phela ngapha. Uyakwazi ukuphika nkosikazi umuntu. Hayi, kahle abizwe. Umfana wakhona. Ye. Yikho Ehle sesiye ekhaya ke sebiziwe. Right, bengifuna ukuthi khonapho silindeni ukuthi usibale kancengwe kuhle kanjani abhokoke. Alethe ujaha lwana ngaphi. La ujaha sikhulume laye yonke into ibe segcekeni. Kanti wena mkhwenyana uzakhuluma lomunye umkhwenyana njani? Ake limbuzeke vele mina ngim-understand Njani ukuthi mkhwenyana? why mina nxa Yena usisa ngakhuluma la yini umfana? Hayi, uzabuya ekhaya uzadingelwa abadala sikhona. Kodwa phela isisu singabikwa esisekhaya ngalo umfana wami uzaphiketha so sakhe. Yikho kade ngikukhangelela mina Siyakwanisa ukuthi simbize engakahambi ekhaya, but ekusala ekhaya kumele ahambe. Umntwana lona sekhulile, umuntu vele angavele bekwazi amadoda uba yinkinga. Akasakhuzeki, akasakhuzeki kanti mama umkwanisa. Engikukhalela ujaha sikabi mahle. Kanti yena lo uthi umbone enqumanquma nguye. Ukunquma lokhana kophonga ubona nhlathi amehlo kancitsho. Ye. Uphonga ukuthi phapha phapha sachayisana. So engikukhalela ukuthi kube semthetho yena kancenge kubani kumbe linje mama likakwanisa ukumncenga bani usibali ukuthi sibali ujaha lami nginje ngusibali wami lo. Ye. Ngiyakwanisa ukukhuluma sibali ntshengisa umfumbesi wami Ye. isibe mazi. Ngusibale wakhe but angifuni bajayelane kakhulu phela mina mama. But usibale ngusibale kodwa Kanti liyakwazi. usibale njengoba sithi usezithwele. Uzabuza njani yena into zesisu zika? Ah, uzangitshela usibale usibale kodwa mama nje kwathi Hayi. usibale ukhululekile kimi. Usibale ukhululekile kakhulu. Usikhululekile usibale. Ye, uzamtshela usibale wakhona uzakwesaba ngoba Inkululeko uzamtshaya. yona leyo yengayifuniyo mina, inkululeko nalothiwa ukhululeke kumkami, ngumkami phela ubaba. Bakithi. Yikho mina sengifake i-bottom line, umntwana lwana kahambe ekhaya. Ungacabangi Hayi, usibale njalo. kahambe ekhaya. Wena ungudade wabo uyakwesaba. Lolaka lolo lalo lolumenza kwesaba. Amesa uyabe semthinta ngathi ngumama. Ngabe uyangisaba ngabe kalayo naleyani into esuswini sakhe. Ah, Wayenza Uyenza khonokho umathanda. ukuthi uyabe efohla phela esakuthi ngingabonakala ngikhanza tshaywa. Kuzaphuma egcekeni. Eh, so yikho ephume ebaleke sezithwaheni khona ngale. Esenza ethi phetshe ayenze athi phetshe. Ebengakwazi ukuthi kuzawonakala. Kuyawona la sithi kuhle. Angiyokwazi ukuthi vele ngawusidlisi uwiji. Uyabe ulokhu umumuza ukuthi hayi ulokhu nambitha. Ye. Ungazi ukuthi nambitha uginya laphana kuyawonakala izinto. Kuyawonakala. Ah, bakithi Hayi, shuwa hey. Mina ukuthi ekhaya mama hayi la mangubona kwindlela. Hayi. Ngisabelani umkhwenyana uyadisappear ngapha. Yiluhlupho. Siyambiza umkhwana sikhulume la engakahambi ekhaya, but ekhaya kumele ahambe umntwana lo, angisamtsheli lutho mina. Wena kusho ukuthi vele awusamfuni lapha Hayi vele endlini. angisamfuni, sekhulile anti But sezithwele. ibizo liyangcola ngelami ukuthi ngixotshe umntwana. Ngizaliqinisa mina ibizo leli. Uliqinisa njani? Ngiyabona iplani, Hayi, ngiyakhuluma laba nkosikazi, abadala anti mina abangabami mama abazali. angifuni khonokho. So awuvumi umkhwenyana Hayi, wami. ngiyaba mubi obabazala balacala lami. Isize Uyabona lizam umntwana bamletha kuhle ngamamukela. He. Bebuye thuluthulu umntwana lezikhwama futhi. Isisu siyakhathaza mama lani liyakwazi uzavuke sithi nyefu ngifuna lokhu ngifuna lokhu siyakuthatha ngathini engani sasikhona lapha ethola leso sisu. Alright, cut. Inja sifuna ukubaleka.